lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tèyø tiq taq Gvray mòngkà, wedvng í shvrabín koqkv́m pèò mòngkà, wedvng í mvkún zàywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tèyø tiq taq svra David í dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèní nø chø̀myo vjø̀ng Maria angchø̀m pè Yosep svng dvgùng shvring we bóy angni gø íe. Rø vdu we Gvray mòngkà ciq nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 16 ciq, 18 ciq kèní 21 ciq, 24 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vsvng rø shvlv́m wàí. Yaguí nø Maria angchø̀m pè Yosep svng shvzvt yà ngà we Kristu wa tǿò pè Yesu nø Marií gv̀r yà ngà. Yesu Kristu gv̀r yà ngà dang nø yadø íe. Angmè Maria nø Yosep svng dv́nshì bǿì mèpvng angní shini màshvzøngshì dvgvp ang nø shànshér pvlacè taqkèní góngshang mví we svng dv́m bǿà. Angchø̀m pè Yosep nø døngman vsvng í nø ang svng shvraq chaq màmyǿ rvt mvyø̀ ní ang svng gullv́m dvdvm lú ngà. Wedø ínìgø angí yarì dang dvda mò ke ku vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿ nø yøpnv́ng taq ang svng dvtv́nshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq Yosepmè, nà svng vdv́nshìshaq mè Maria nø nvchø̀mmè washìlv́m lùng dang mèdvtiqshìni. Pwalv́m wani ang góng taq cv̀mré ríò lùng nø shànshér pvlacè taqkèní íe. Angí nø angcè tiq pè gv̀r daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Kadø íe wani ang dvcìcèrì svng angmaq mvrà kèní chutchv́ng pè nø ang íe a lòe. Yosep nø yøpnv́ng kèní vshat ráì kvt vkàngpè ang dvzv́rrì ang svng dvká mò dø tiqdvchá cà nò nø wemè svng angchø̀mmè washìlv́m lushì yà ngì. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dènìò Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq chø̀myo vjø̀ng Maria angchø̀m pè í we Zing Yosep kaq Gvray svng í nø goò tvrà svng yv́ng lúnshìe. Gvray svng í nø chø̀myo vjø̀ng Maria svng roqgalv́m rvt yøpnv́ng taqø ritnǿmshì lòng svng yv́ng lúnshìe. Wewa mvtaq cipshì nøt taqkèní vtoshì nø Kristu nvng angmè Maria ní kaq roqgal yà ngà tvrà svng yv́ng lúnshìe. Wemvdv̀mø Zing Josep kaq svng døngman pè wa mòngkà taq vrū yà ngà tvrà svng gø akvt dø yv́ng lúnshìe. Døngman vsvng wa shø̀n we taq Gvray kaq gø angdè nvng ní tvp gǿ kaq svng gø shóngshì nø vpǿ gø angmaqò dvgùng svng gø vpǿà gø íe. Zing Josep í nø chø̀myo vjø̀ng Gvray angmè Mariaò dvgùng svng gø vpǿò rvt angdèò kà tiqkàcèí dvdvm vtiq nøt dvshá màdvzv́r lòng svng yv́ng lúnshìe. Nøngmaqò lvpatrì taq gø Gvray svng shvrúng lùng svng yv́ng lún gø tvnùng gø wáshì lúnlv́m rvt angdè nvng ní tvprì kaq svng vpǿ shvri ngì taqsórí angmaqò dvgùngrì svng gø roqga ra weí Gvray svng í zi we tàlàn gá lòng svng vtoshì nø Kristu svng mònggv̀n tø̀ngtáng kaq dvtit tvlē gø dvshvr gø zi lún gø wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbeí Gvray mòngsvròng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà. Gvray mvrdvng nø nvshø̀mlv́m wàíe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà tiqpv̀n koqkv́m pèò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Kv́mnøt tvrà wa we nø mònggv̀n vsvng rì mvdv̀m zìnøt vtv́nā we. Shvrabíng koqkv́m pè Leo 14 taqkèní dvtú mòngkà taq Yesuí angmè pwá taqkèní bø̀n we vne zøng vsvng kaq gálung dvtv́nā nø vne vrá yv́ng dvzv́r we jø̀mciq Yohan lèga 9 to 1 ciq kèní 14 ciq svng lvjø̄m pǿnā nø kv́mnøt tvrà wa we nø vsvng dvcìrì nvng angmaqò lvpat tvràrì svng Gvrayí yv̀ng nø roqgal we døni nøngmaq tiq gǿ vrv̀m svng gø wedvng nvng cing dø yv́ngshálv́m shvdǿm we íe wa nø shø̀ne. Shvrabíng koqkv́m pè taqkèní nøngmaq tiq gǿ vrv̀m svng kv́mnøt vnerì vtv́nā rà we dv́ng chutchv́ng we tvrà svng kv́mnøt vne tv́nshàì nø yv́ngshálv́m dvkv́m we íe. Dvbùshv̀ng mòngkà taqkèní Yesu Kristuò tvrà døni nøngmaq gø zìnøt rì vtv́nā bǿshà we døni chutchv́ng we tvràò rvnaq we dvngrì svng yv́ngshálv́m ang tuq ráì nø shvngøt dvtú ráshà we dvng dvkv́m we íe. Gvray angò èshøt jejúrì wa we nø vbā dvtø̀l kèní pv́nmv́n yáshà we nøngmaq kaq svng døngman we tvràrì kaq cingsha yv́ngshálv́m dvpvt Gvrayí lòngzà pè svng nøngmaq dvpvt dvzv́rāshà we íe. Kv́mnøt tvrà wa we nø vne zǿngí waò we tvrà tiqlùng ku mø̀í rvway nøtrì svng vwa dø vhwáng dvzv́l we tvrà gø mø̀í. Welùng tvlē Yesu Gvray ang tiq gǿ svng chapdvp yv́ng lún vtoq vtip lún nì we tvrà í nø Yesu angò cíngrá nøt zìnøt rì svng tvlē nø shvngøt dvtú ráshà we tvrà tiqlùng gø íe. Yanila mònggv̀n taq mvrøl we shvnip shvnv́lké we tvrà rì shìwvt angpv̀npv̀n vkǿn nø wedø mvhoq we shìwvt tvrà rì vdùng taq Gvray tvrà dvng kv́mnøt kèní shvkse wá dvzaqshì rà we gø íe. Kv́mnøt tvrà wa we nø mònggv̀nò dølòng mvdv̀m nøngmaqò vnerì svng gá dvzv́rì we í nø mòngzø̀ng we tvrà, vdu vbúng we dvrá tvrà nvng vzø̀m vzvp we tvrà rì svng kv́mnøt tvrà taqkèní tiqdvtvng gálòng svng èzí lúnì we gø íe. Kristu nø nøngmaqò mvcø̀n nvrø̀m rì svng ètv́nāì dø døngman tvrà kv́mnøt kùngà rì svng shvkse wáshìlv́m tvrà rì taq dèbvngāì we íe wa nø shvrabíng koqkv́m pè taqkèní dvkv́m we mòngkà íe. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywari taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvtø̀ angni rì nø tìni mèpvng tìni vlíng mvnshì. Pvlacè bv̀nlì taq pàdì hvn gø màdvzømshì shà. dvgùng shvring we lúnlv́m íe. Wervt nøngmaq shvngbe ang bv̀nlì taq màzøm màjálv́m rvt nøllv́m we nø ni Gvray ang bv̀nlì rì wàí. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàí. Rvgaq lì gurtòng taq rvgaq ò gvlòng washàí. Tiqnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt sobóngì. Mvnò mvkvng zvng zazerì kà Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshvngì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàí. Rvgaq lì gurtòng taq rvgaq ò gvlòng washàí. Tiqnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt sobóngì. Mvnò mvkvng zvng zazerì kà Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshvngì. Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshvngì. Shvng lvpat.